Me oleme Karja külas, kohas, kus tänapäeval on pagarikoda ja tavaline parkimisplats. Aga siit minu jalge alt leidsid arheoloogid 1949. aastal 800 aastat vana kalmistu. Veel enam, see polnud lihtsalt kalmistu, vaid siin oli ilmselt Karja piirkonna vanim kirik, mille koguduse liikmed võisid olla kristlased juba enne seda, kui Eesti ametlikult ristiusustati. Mida siis arheoloogid siit kalmistult leidsid? Need inimesed, kes on siia maetud, elasid üsna vägivaldsel ajal, 13. sajandil, kui Läänemere ääres möllasid ristisõjad. Ja seda oli näha ka neist luustikest. Näiteks üks 25–35-aastaselt surnud mees oli saanud korduvalt haavata, tõenäoliselt lähivõitluses. Osa haavadest oli küll paranenud, kuid mitte korralikult. Üks alla 40-aastane mees oli tapetud selja tagant saadud löögiga pähe. Kõige dramaatilisem oli olnud ühe 7-aastase lapse surm. Tema kolju oli sõna otseses mõttes löödud pooleks terava eseme, tõenäoliselt mõõga või kirvega. Aga mitte need vigastused pole selle kalmistu juures see kõige erilisem ja tähelepanuväärsem. Inimesed, kes siia maeti, paigutati peaga lääne suunas. Kuna peaga läände matmine on kristlik komme, saab järeldada, et siin oli kristlaste matmispaik. Kristlasi aga maeti üldiselt kirikuaeda, mitte suvalisse metsatukka. Ja kui nüüd vaadata seda haudade paiknemise skeemi, siis seal keskel eristubki üks tühi tsoon, kus võis olla väike puust kabel. Mis kõige huvitavam, varasemad matused on siin 13. sajandi päris algusest, ütleme aastast 1200. Ehk siin oli kristlik surnuaed ja kabel ajal, mil saarlased oleksid pidanud justkui olema paganad, mis paganad. Kuidas siis nii? Kelle kirik see siis oli? Kui me vaatame ümberringi, siis märkame, et siin kohe kõrval on mõis. See mõis on siin olnud vähemalt keskajast, aga tõenäoliselt juba muinasaja lõpust. Siit mõisast on jõe kaudu ligipääs rannikule. Just mere kaudu tuli Saaremaale rikkus, sest seda kaudu pääses nii rahvusvahelistele kaubateedele, aga ka röövretkedele kaugetele maadele. Ehk siis siin on toimetanud muistsed saare ülikud, tänapäeva mõistes kohalikud ettevõtjad. Võib-olla nagu sellesama pagarikoja omanikud. Algselt on nad olnud paganad, aga ühel hetkel on nad ilmselt otsustanud, et hakkavad kristlasteks. Võib-olla näiteks oma Lääne-Euroopa äripartnerite eeskujul. Ja siis on nad rajanud endale erakiriku. Mida tähendab erakirik? Kes hilisemat ajalugu tunneb, on harjunud, et maa on jagatud kiriku kihelkondadeks ja et igas kihelkonnas on just nimelt üks kihelkonna kirik. Aga see kabel siin rajati ajal, mil ristiusk alles kinnitas ühiskonnas kanda ja reeglid polnud nii rangelt paigas. Samas kristlaseks olemiseks oli sul kirikut vaja. Ja need, kellel oli veidi jõukust ja pealehakkamist, mõtlesid, et rajan omale ise kiriku. Aga muidugi erakirik ei tähendanud tingimata, et see olnuks täiesti privaatne, ainult üliku enda perekonna jaoks. Näiteks siit kalmistult leitud luustike järgi ei saa öelda, et kõik inimesed, kes siia maeti, olnuks omavahel tingimata sugulased. Ehk siis ülik rajas kiriku ja kalmistu, aga ütles, et kõik on oodatud. See oli ilmselt selline prestiiživärk, et ülikule meeldis olla see, kes midagi kogukonna jaoks olulist üleval pidas. Talle meeldis, et rahvas tuli tema kabeli juurde kokku. See oli võib-olla natuke nagu tänapäeval. Mõni ettevõtja vaatab, et oma lapsele oleks kooli vaja, ma rajan siis terve kogukonna jaoks kooli. Niisiis, kohalikud Eesti soost ülikud rajasid juba 13. sajandi päris algul, võib-olla veel varemgi, siia kiriku ja kalmistu. Kalmistu ja kirik olid siin 13. ja 14. sajandil. Ometi jääb selle aja allikatest mulje, et saarlased võitlesid korduvalt ja vihaselt ristiusu vastu. Leiud siit Karjast, aga ka Valjalast ja mujalt Saaremaalt viitavad, et see asi pole tegelikult nii lihtne. Ilmselt oli siin kristlasi juba varem, võib-olla isegi enne ristisõdu või niinimetatud muistset vabadusvõitlust. Ja ilmselt püsisid osad saarlased, sealhulgas ülikud, kangekaelselt paganlikena veel ka pärast ametliku ristiusu vastuvõtmist. Erakirik polnud muidugi lihtne ega odav lõbu. Selleks tuli näiteks ülal pidada preestrit. Ja kui Eesti risti usustati ja algas Hansa kaubanduse ajastu, ei olnud Saaremaal enam nii suurt tähtsust Läänemere kaubanduses kui varem. Võib-olla hakkas erakiriku pidamine siinsele ülikuperele üle jõu käima. Ja samal ajal oli ju olemas nii-öelda konkureeriv kirik. Siit paari kilomeetri kaugusel on tänapäevalgi uhke Karja kihelkonna kirik. Selle rajas Saare-Lääne piiskop umbes 1230. aastatel.
alguses võis selle asemel olla ka selline mitte väga muljetavaldav puustkirik, aga millalgi 13. sajandi lõpupoole sai piiskop valmis praeguse uhke kivikiriku, tõelise kunstiteose. Ja no sellega ei olnud kohalikul mõisnikul enam mõtet konkureerida.